и в политическую сферу. Обрёл... Удмурт тодосчиез Альберт Разинэз асьме шаерын но, палэнын но тодӥсьёс уно. Солэсь гожъямъёссэ ярато наукаен вырисьёс но, огшоры лыдӟисьёс но. Со тужгес но паймытэ удмурт калыклэн, гуртоослэн ӵуказе нуналзы сярысь сюлмаськеменыз. Вань ӟечез гуртысь потэ. Асфальт вылын чабей но уг будо, адямиез но будэтыны туж секыт Ижкарын. Зэмос адямиос, зэмос писательёс, журналистъёс, изобретательёс, чемпионъёс асьмелэн пото гуртысь. Москваысь туж шер пото. Альберт Разин валтӥсь инты басьтэ шаерамы удмурт движение кылдытонын. Солэн кичӧлтэмезъя кутскизы Гербер праздникъёс, со кылдытӥз но нырысь аръёсы кивалтӥз удмурт культуралы сӥзем «Дэмен» огазеяськонэн. Солэн мылкыдызъя тодосчиослэн юртазы ортчо удмуртлыклы сӥзем пӧртэм ужрадъёс. Ми котьку возьмаськом, ку луоз Выль ар, и Выль ар бере со проводить каре пӧртмаськон. Очень интересно проводить каре. Со всей республики татчы лыкто калыкъёс, лыкто разные ансамбльёс, и туж чебер кошке. Вот. Проводить каро разные конференции тоже, Альберт Алексеевич всегда проводить каре, помогать каре. Альберт Разинэз ӟечкыланы лыктӥзы шаерысьтымы валтӥсь тодосчиос, культура но искусство удысысь азьветлӥсьёс, студентъёс, улосчиосыз, чыжы-выжыосыз. Ми понна со йӧно ведь, дано, чырткем, визьмо, тужгес но визьмо шуэме потэ. Солэсь книгаоссэ лыдӟемъя лыдӟем потэ, весь лыдӟиськод но, ваньмыз со улонысь басьтэмын, шонер верамын шуса паймиськод. Шаплы луэмезлы паймиськом, со кадь шаплы луэме потэ вал милям но. Ну, главной удмуртэн лыдъяськом ми сое. Главной удмурт ми понна со. 10 монография, наука удысъя 250 статьяос, дасо пала книгаос. Трос лэсьтэмын ини тодосчиен. Но таин философлэн сюлмыз уг буйга. Ӝоген авторлэн выль книгаез потоз. Александр Бекузин, Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.